janji dibuwe adi apa kali marang cinta mengalah denai dia sisi yang dia denai nan indah badayo raga malasan dia pambateyo oh ya Herian kato sampah kato jobayang dia kato putus usah basile kato kadena itu elok nambana kamu kokan ke adona labi apa punyo mangkunyo dena ada sisi akan usaha silekato kadena itu elok nambana kamu kokan de adona labi apa punyo mangkunyo dena adia sia-siakan Mbak coba lagu Minang Mbak kalau kita di Minang bisa juga lagu Minang Mbak coba nanti lagu Minang Mbak ya lah menyatukan jokato-kato dipati kau dan paturuikan dia hati denibo butuh hijau apa kadenai ule pambalui cinta panang delapu kain pambalu lah cabiak pulau antahlah mengalah dinai adia sisi akan dia denai nan indah badayo raga malasan dia pambateyo oh ya lain tahu yunang kasih leto madia tahu joerem kato sampah tahu jo bayang dia kato putus usaha sile kato kadena itu elok nan bana
enak ajak sia-siakan. Oke, selamat datang para tamu dan berbahagia. Selamat isi bidang yang telah disediakan. Silakan menyumbang surat emasnya pada Pak Hasan Basri, Danau, dan selain sebagainya bapak-bapak yang datang, tamu undangan yang baru datang ya. Silakan Pak John, selamat datang Pak John. Silakan mencicipi hidangan yang telah disediakan oleh tuan rumah Pak John. Nah,